Mga kalaot, dati kami tatabaruan. Oh, kita nyo dito kakadwa ni padak nga adik tilumba. Oh, dito iti padak nga adik tilumba. Oh, padak nga bisbisin. May isaw tawag ko yun. Lumba. Bisin, tiabo midto yan mga kalaot. Bisin. Baboy kaya nga may isaw. Mga patata double. Dito iti padak nga adik tilumba mga kalaot. Oh. Nagadudat to. Oh. Nagito eh. Padak nga adik tilumba. Padak nagbibisin na po kalaot. Gitu. Nagito iti padak nga adik tilumba. Padak nga nagbisbisinan. Ni nagado kami to.